November 17 in the year of 1951 is a historic day for Karbi Anglong, for it was on this day 71 years ago that Karbi Anglong and all the different tribes living in Karbi Anglong gathered together in order to commemorate the historic significance of that day. The Karbi Anglong Autonomous Council is making preparations to celebrate the day as Karbi Anglong Day. Come, let's us work together to bring greater transformations and glory to Karbi Anglong. Kardom, thank you, namaste. Daku pli ariri pen ahoy cheng pon. 17th November is a red letter day for Karbi people and all citizens of Karbi Anglong. Karbi Anglong, as an autonomous district, was born on this day. 71 years since that day, history is still alive. Elders who toiled to clean the council mound narrate their stories. Ni lip ni hang, awne sige thul tang pet bu, bang paru da so selo yila long pupu neng si parong amase ke thul pet ke. Di pu rong ke kim ma hut tang ke. Ilitum sang tet bu krai se ha di pu. En kore yu ke pan la pe la pilang pe yu. Council Anglong ke pan lapen ke hala hat pitar Anglong ke pan council desu pis lapen ke niltum ga hami kim lo korse member nang dun lo lapen korse member lo nitum siga trok si ani si tu endon long lo. Check lane, parsat dak po, parko si pantai si, bupon lok po la marak pon bom. Kim lo ma yang so se bang pelang parot lo kam klemi tu man dak si nang bi pet lo. Tong tek ko pula, rele station dong Anglong so sap. Disiu pisa dak malo, council pisa dak malo. Loka bahem ta dak malo, yer kanata. Anke daksi pas cebol chom. Ke hok ring dok sar pi sar pu non pen an ke ili non tor jo ta so Karbi anta. Haro crescer quebra, po quebra isi, hacen canang chelosi. Phaikuni chikloang, arni kretroxian, chelong lolong rie metang. Labang so hemi kim ke rong khang pe na Karbi richo si ke panam cheng lo. Papan lo lasi ilitum ke rong pen arni sisi pemasi arni sisi panun cholo. The administrative unification of the Karbi people on 17th November 1951 was a historical landmark. Looking back 71 years since, Karbi Anglong has come a long way. Karbi Anglong today is the picture of growth and all-round accomplishment. Haro crescer quebra, po quebra isi, hacen canang chelosi. Phaikuni chikloang, arni kretroxian, chelong lolong rie metang. Chelong lolong rie metang. Chelong lolong rie metang. Haro crescer quebra, po quebra isi, hacen canang chelosi. Phaikuni chikloang, arni kretroxian, chelong lolong rie metang. Chelong lolong rie metang. Chelong lolong rie metang. Sangkur birta lengjam, Karbi ke jogalam, tan
purbirta lengjam karbi ke jogalam sing marong cijua charnam jeng toy jeng ni rawang di purong sopian jeng toy jeng ni rawang di purong sopian karbi chingrum jeng asengkan aphurkimo sing tenene lang aphurkimo sing tenene lang paro cresir quebra o quebra isi asengkanang jealousy Phaikuni chikloang arni kretroxian chilong lolong rie metang chilong lolong rie metang chilong lolong rie metang Mumang kang ting siring chenek lam ki saiplin Mumang kang ting siring chenek lam ki saiplin Samson korsing lapen sarsing Mandet ke ya tirim long ike jogang ring Mandet ke ya tirim long ike jogang ring Adap sampri vang ering Turet karbi asining Turet karbi asining Paro cresir quebra o quebra isi asengkanang jealousy Phaikuni chikloang arni kretroxian chelong lolong rie metang chelong lolong rie metang chelong lolong rie metang vang nonoradoan kachingrum awaikan kay taloni lisem kachingsam wang nonoradoan kachingrum awaikan kateloni lisem kachingsam kengkam di dam nang ching tura pedapan kengkam di dam nang ching tura pedapan citura klem pacun ponang hampang peklar vegji chenam hampang peklar vegji chenam Under the forward-looking leadership of Dr. Tuliram Ronghang, the Honorable Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, development has attained a new meaning, that is, speedy and inclusive. We have made significant achievements so far, but creating infrastructure is a continuous challenge. We are committed to continue our efforts. kachingrum awaikan kateloni lisem kachingsam kengkam di dam nang ching tura pedapan kengkam di dam nang ching tura pedapan citura klem pacun ponang hampang peklar vegji chenam hampang peklar vegji chenam Phaikuni kretroxi Ningkan pharo kresir kero Ningkan poker arni ke ilitum aphurkimo lo Laso arni aphan ardi pisi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Karbi Anglong de mate Karbi Anglong Arani paman si puthot Laso aphurkimo kapaphrang aphan chesik ponlo Laso arni ke Ningkan toxikerai si aphrang Karbi lapen khei ka kachingrum arni lo Lasi wang iknon Karbi Anglong Amumang aphan kengkam isivet pen kapaphrang atovar le humri lo nang kardom kurang thu Toronon so karbidu an khei kerenga luti silo nang Toronon so karbidu an khei kerenga luti silo
องคังจินทองโดนี่ลิบลุ่มบาจอง